Тушня, джихад идёт международная, всемирная джихада. Алло, алло. Миллер, Бене вац, Вене вац, цо дика локхур оца. Оца тикток ша чу яккхица, хьалхо дара кхин. Будем сделать. Пидор санна дӀалечкъаш ца Ӏаш, кефираш, жигӀат дан буьйцу де. Нохчийн бойур бу олуш, кафирш бойур бу ала. Хьавовт, пидорш. Шаьш долу-долчохь хотя бы диван тӀехь хиъ Ӏаш дӀакхайкхаде джихад. Давлатул ва ислама, джихада ала. Пидорш хьайолу, пидорш. Нохчийн кӀентан эзаршкахь балийтий аш джихадехь волу везаш верг баьхна. Шу пидорш ма яц цхьана а лехаш. ХӀара дин дуьйцуш лелаш йолу шу проституткаш цхьана а джихаде дагахь яий шу? Кхахьпанаш шаьш ма-дарра долу. Проституткаш. Украинехь дерг джихад дуй, Сирехь дерг джихад дуй бохуш. Шу проституткаш ма ца доьду цхьанна джихаде. Кху шу цига ца догӀуьйтуш, шу цига сецош ду шу цхьамма цига ца догӀуьйтуш. Уьш цига дӀабохуш ду, церан доьзал хьакхобур бу, боху ма беза церан. Цхьаъ таг яц боху, цхьа молла, цхьа шайх, цхьа имам, цхьаъ хӀара дин дуьйцуш лелаш ерг оцу интернет чу а хиъна. Нохчашна дин дуьйцуш, гӀалгӀашна. Цхьаъ те борша а яц шу. Я таг яц шу, я зуда, вообще нах яц шу. Шу хӀунда ца оьцу джихаде? Цхьана метте мукъана яха ца еза шу? Ара йолу джихаде. Ара, аша ала шайн цӀарах шаьш бойур бу нах, нахе чуьра петушня придуркаш яцара. Я акхаро яц, къотӀайна шаьш кхин этам йолу бара. ХӀокхаьрга ца дуьйцу, аша ала иштта бай беза. Аша хӀунда ца олу? Ара цхьацца пидорш чу ца кхуьйсуш хӀокхуш. Шайгара алийша, тхо динехь иштта и боху аьлла. Шу цӀера молланаш ю боху пидорш, аша стенна ца олу шайн юьхь-сибаташ гойтуш уьш бай аьлла? Стенна ца олу хаьий шуна? Нохчаша кхана Ӏуьйранна шаьш цӀа баьхча шуна иза кхоха мийра беттар болу дела. И хаа ма хаьа шуна цхьа дика. Хаа ма хаьа шуна, хаьий нохчашца цӀа богӀур буй. Шу Путин боху проститутко шуна гӀо дийр дац шу нохчий цӀа баьхча. Шуна уллехь хӀоьттина маузер оьллина участковый хир вац. Это наряд йогӀур яц, бабон, бабон. Шу молланаш ю боху пидораший, шу шаьш леста дезар ду нохчийн къомаца дерг. Аша пучча-бучча Ӏехина болу. Хир бац шуна уллехь эскар хир дац нохчий охьатаьӀо. Проституткаш хьадевлла, проституткаш. Вай хьовсур ду тӀаккха аша пайхамар боху педофил грёбаный нохчашка къобал йойту ца йойту. Шайн пидор яц яхкелла Ӏарбо. Иша долу берцуьйш лелла йолу деша йоӀцуьйш. ХӀара пидор аша тхойга тӀелоцийта ца лоцийта. Вай хьовсур ду хӀинца. Иншалла рахман. Прям кел тафсир даьллий хаьа, 65-й сура, 4-й аят. Хьан муй вай руль карахь дӀагайталуш? Видео тафсир ду. Вообще, короче, вай нийса доьшуш ца хилла кхин. ХӀинца мила тафсир динарг? Иза нохчийн мотт буьйцуш цхьа шнир яра кхин чохь. Так. Рамштайн сема вуй? Тафсир дӀадоуьйтур дара ас кел даьлла. Дера боху, вай нийса ца кхета боху цигахь цхьанна хӀуманах. Рамштайн чохь вуй те ван? Чохь ву. Рамштайн дукха ван, он вижен ваца, самуала ба дизарас. ДӀахӀоттийна ван видео дукха ван. Вуй со? ИбрахӀиман наб кхаьттина вац со. Вай кхо-виъ и АллахӀ воцург жавиг вижина волчу тера ду. АллахӀ нис охьавоьссина. Иза Лубянки тхов тӀехь Ӏаш ву бо антенна тӀе а хиъна. Насихьат деш, ладугӀуш, Путинца хӀун боху те, Путин хӀун оьшу хьожуш. Путин шен шныр ма йина йоккхуьра Аллахах. Дала маршо хуьлда, сага ду маршо долу массо. Дика ву со, Дала бу хастам. ХӀара йоккхуьра Аллах бохуш, шныр яц, и карахана Ӏаш ву фронт тӀехь. Аллахе наха гӀо доьшуш там бу. Даима гӀо доьхуш. Помогите Аллаху бохуш. Окей, 47-й сура, 7-й аят ду-кх. Ша шена цкъа гӀо дахь, тӀаккха гӀо дийр ду ша, бо кӀажош чӀагӀдеш. ТӀаккха хӀокхунна ца дича гӀо, хӀокхо дийр дац, дац и, цкъа дуьххьара хӀокхунна дан деза, тӀаккха потом он поможет. Иштта хуьлий и? ДӀа а деш, схьа а деш дерг бен дош дац, амма беза дуьйцу. Цхьана хӀуманех ца кхета со, ламархо, маршалла дойуьйту. И цхьа ницкъ болчуьнгахьара бен ма ца хуьлу и Аллах. Цхьа гӀийла мискачунна дуй, цунах гӀо ца доккху цо. И цхьа ницкъ берг вац, даима цунна агӀо уьш ма хуьлу и. Я цунах ца кхета со. Чо, мисканиг оьшуш вац цунна. Рамзанца ма бахара, хӀу ю, гӀениг Аллахана оьшуш верг, вехаш верг ву бахара цо. Иштта положение ма яц те и? Юьдер Ӏовдал ма вац, хезар Ӏовдал вац. Пуэль ахьа, ца кхетара онца. Хезар Ӏовдал вац, хастам хиларг Ӏовдал вац суна, хаьа царна цунна дуна. Хьаьнга ула деза а дац суна, мисканаг дуна, цхьанна а ца веза. Хастам хиларчунна хаьа дуна. ТӀаккха вехаш верг веза, тӀаккха мисканиг ца веза-кх суна, ца веза, иштта кхетам бу-кх сан. И Путин везачунах тера ду-кх, цуьнгахьара гӀо уьш дуй, нохчашна тӀе бомбанаш еттачу хенахь дуй. Эцу мискачаьргара гӀо-м ца даьккхира цо. Эцу Путин агӀора вара-кх, эцу Путино кхерийна вара моьтту суна. Жабраил вара и вистхуьлу. Рамштайн связехь вац вуй? Ламаз деш вуй те, моьтту хӀу хьуна. Муджахид, хӀу жамаӀат вахийла ву вай тховса чу-те. Ислам нохчочун блок дӀаяьккхиш хиларий? Эла, соьгахь тхо кхин цхьа а дарж дац хьуна. Цхьа а дарж ца ло хьо хара соьга. Опасно ву. Шу стенга дайшина шу ша дерриге? ХӀун дина? Ша верриге дӀавижина моьтту суна. ДӀавижинарш ду, ладугӀуш берш бу. سمع الله لمن حمده. الله. Ламаш деш бу. Совершайте намасти и живите по масти, аьлла Аллахо. Хьайн мастега дан йиш ю-кх, намасти деш хьо валахь. Хаза ийман ду-кх хьан, миччу хенахь ламаз деш. Носорог яц африканский, цуннаг санна чӀагӀделла ду-кх, цунна маьӀна иштта ийман чӀагӀделла. Борис Джонсон хьо-м вац. 23 февраля гулдала дукха адам хилла, хӀораммо шайн-шайх лаьцна дуьйцу, шайн бабушкех лаьцна дийцар, дедушкех лаьцна дийцар, Сибрех бигар. ТӀаккха цхьа йоккха хаьттина боху: «Баба, хьо йохийна де дийцахь», — аьлла. Де дацаре буьйса яра, эли бара. Да. Да. Важа, хӀун дуьйцу, да, ладно. Бабин молодость дагайтанонцу, да? Ма-дарра аьлча, бабин кӀезиг бала хилла, вара вайра Сибрехций. Буто, цхьа хӀума хатта мегий? Бисмилла, бисмилла, мегий? И да, хьайн и хӀума дойзанчу хенахь, хьайн хилла йолу шок, и йо юьйцур яра ахь, и муха нисделла и случай? Цхьа жимма тхоьга представление хилийтархьама. Шок хилла боху, да, просто до того страшно стресс хилла суна, просто со итт лахано, со цӀернаш, да дин нохчийн къам. Али, представь, де, чохь дерг хьа ца дуьйцуш хара, еша волавелча, уже полный дӀабеддера сан. БӀаьргаш шу цӀий доссара суна, дукха могӀа йогӀу дац, и ша дирмо еша волавелча. ТӀаккха молланаш ю боху петухиш, до деша йогӀу боху петухиш дӀаетта волавелла со. ГӀод амал дайна ас, короче, массо ас дӀаяхьийтина сообщение уже дӀаяхьийта а ца лууш, царна дӀавала, короче, ма кхетийта боху. Ва ас боху, и боху, хӀун къамел ду, ма кхетийта боху, блядь, хӀорш, блядь, хӀу дамар боху, дахка санна, блядь, хӀорш дӀалоьцуш, блядь, дӀадолуш ма дац, ба ас и хӀоьттар долуш ду боху ас. А, короче, цаьрга ла ма де боху. Ва цаьрга ла ца дехьаш, блядь, хӀо чохь дан ма ду цара дуьйцуш, хӀокхунна хӀун до вай? Хьо чохь яздина ма ду, ас айса ма еш шай шайла дерьмо боху. Ца ламаз мичахь ду кху чохь боху? Мичахь ду кху чохь ламаз? Хьай, пайхамаро деш хилла. Ва пайхамаро ишта шо долу йоӀана деш хилла. Пайхамаро шен ден йиша йоӀана деш хилла. Пайхамаро карабаьхкина нехан зударшна деш хилла. И дой вай тӀаккха боху ас. О, ма чӀогӀа араваьлла хьо, ма чӀогӀа. Э, со ца ваьлла чӀогӀа ара. Ламаз, видишь ли, пайхамаро деш хилла аьлла, деш дохуш нарийша, Къуръан чохь дан а доцуш долу. Ну, кхидӀа дерг ца доху кхара пайхамаро динарг. Вега де ма ца боху. Ва ламаз де ца боху им. Хьагайтиш цхьа аят суна Аллах бохуш, найро ламаз дан деза аьлла. Гайта. Да ма дац иза чохь. Ткъа ас какого чёрта деш ду? Аша Аллахо тӀедиллина ду ца бахара, и Дала ламаз де дера ца боху, Делан вообще Ӏад вуьту вай кхузахь, Дела вийца хьакъ дац, хӀара буях, хӀара бидаш буьйцучун Ӏарбой. Шу Аллахо даш ца боху, и ламаз де. Цхьана аятехь ца боху. Ну, цо карабаьхкина зударшна хӀун дан деза, берашца развод муха еза, месячный доладалаза. Шичица муха вижа веза. Им ду чу чохь. Ну, ламаз дац, представь, да, ещё. ТӀаккха хаа декхар ду шу дин вообще ши копеек мах боцу цунна. Чоьш ца деш шу динах. ХӀинца со цунах вашитлур волуш, хӀокху дуьнен тӀе Дала кхоьллина, я те, я боьрша а вац. Ас дӀаделла-кх цу дин тӀера. Эни олуш, Ӏад Ӏийчи, аша ца вита, ялгаш хӀуч. ХӀинца со шу полностью шуна а шу дин тӀера дӀалур. Со велац. Со вен везар ву-кх шу, со дӀасацо. Соьгара ца дийцийта, хӀара шу пайхамар бохуш снир юй, цо лелийнарг и хьадисаш нахана дӀа ца довзуьйтуш. ХӀара шу пайхамар бохуш снир ву, шу Аллахо хетана аяташ. Как раз таки хӀо чохь и номерш хӀунда олуш ду, хьалакхуьуш долу чкъор дуй, цара доьшуш и бода а бойде. Шу нах йоцу хӀумаш, шу дайш ю бохуш йолу петухи ши чу охьахуьйшина. Уьш цхьа жуьгташна бохкабелли, уьш галбевлли, жин даьлли бохуш. Шу нах йоцу хӀумаш яц, аша хӀуъа йичи, молодёжо йоьшуш дӀа а буйде. ТӀаккха хьо хӀума йий, хьо таг йоций хуур ду хьан доьзална. Ас ала оьшур дац хьо таг яц, хьайн доьзална хетар яц хьо таг. И хир ду-кх хьуна личчана, шуна массарна хиндерг и ду-кх. Ну, как раз таки хӀокху чохь уггар халчу хенахь бакъдерг дӀакхачо гӀерташ хилларш буй, церан доьзалшна а, шун доьзалшна а хӀокху чохь хилчахь бакъдерг дийцина хуур ду. И ала доьналла хилли, шу дебилаш бара, мел чӀогӀа петушина угрозаш йичи а, хӀуъа дичи а, и бакъдерг дац шуна, дуьхьашта аьлла, ваьхьа-дуьхьа дӀатоьхна, дӀадохадаханчара, со ваккхий вуй-кх, со и шуьга дӀа а аьлла, шуна тӀера дӀа а делла, дӀавоьдуш вуй со тӀера. Шу дальше шайн лицемерить а деш, шайн цхьа последний блядь санна вовшелла. И блядский лицемерие лелош дӀалелар ю петухи. Ну, аса-м лелор яц. Я нохчаша лелор яц. Шу проституткаш иштта дӀалелар ду-кх шу. Бусалба хилча. Да, бусалба хила, ас таг хила, да, велла дӀавала хила ду, адам хила, дуьнен тӀехь ваха хила ма ду. Бусалба хила бу, хӀун хила ду? А, бусалба любой шныр хилла. До упараши лаьцчо петухи, гӀазкхи тюрьма чохь и а хилла шун бусалба. Епагалш. Ас со связи вер ву элира, цхьа бутт хьалха ду-кх. ХӀетахь тхайн шичий цийне дуьйцуш олуш, ас шайга иштта хеттарш дан волавелча, соьца дов даьккхина связера дӀавелира, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча шайна, юха связи ваьлча, цхьа бина хабарш дийцина, юха связера дӀаваьлла. Аса-м ша еш, тӀаьхьа сан велха дог деанера, ас еш. Сайн хала ду цараш. ХӀинца тӀаккха ву сан бакъ хир дац, бакъ ма хилахьара бохуш. Цхьа надежда йолуш Ӏаш. Суна хаац, тӀаьхьа юха еша мел йоьшу. ГӀайгӀа-бала хуьлу, велха дог до. И пайхамар бохуш нир яц, и цо чохь а дуьххьара дуьйцучун дела. Аллах бохуш нир, ницкъ болуш нир ю. И Ӏайшатина и никехь дахар хьалоьлуш хӀара хьакъ яц, хӀара пидар. Дела, иштта Аллахьан ницкъ чӀогӀа бу, цо иштта йоккха а хуьлуьйтий, хӀара дина яьлла цара буй ублюдок. ХӀара шен жӀаьле болх бина яьлла, хӀара охьаваьжча, юха жима хуьлу иттал сайн чохь оправдывать йина-кх ас и пидорастический дин. Конечный вообще инстанции, точка цигахь биллина. 65-й сура, 4-й аят тӀекхаьчча, полный дӀаяьлла-кх цуьнан жӀаьла. И чохь. И Аллах боху тепагал ву, и пайхамар ву, хьанна педофил хила магош. Аят ду-кх и. Иза хьадийшаш а тӀе ца лаьцчи, иза аято кхачира-кх сайн. ХӀара педофилаш дин ду аьлла. ТӀаккха хӀара Ӏумар бин Хаттаб боху пидар ю, иза пайхамаре йоӀ-йоӀ туьйсуш хилла шуна, пайхамаре йоӀ-йоӀ 10 шо долуш. Шен 55 долуш. ХӀара педофили дин ду шуна. Педофилаш хӀу ю хаьий шу? Церан дин ду хӀара. Тахана дин шайн ма-дарра дӀадевзинчул тӀаьхьа хьо дин тӀе хӀуттуш ерг таг яц, хьенан да вала, хьенан деваша вала, ден да вала, ваша вала, милла а вала, таг яц шуна хьо дин тӀе хӀуттуш ерг. Ши капек мах дӀаболу хӀума яц. Нохчийн хӀетте яц шуна. Тафсир дӀадоьшуш, Ибн Касир до конца дӀадоьшу, молодцы, 65:4. Люди в Медине начали спрашивать, а там же не сказано по отношению к маленьким девочкам, у которых нету менструального цикла, ничего. ХӀокху шнайро кистар аят хьалдаьккхина, хорша а бу шуна даккха. Кхетий хьо? Вообще боккха бийда ма буй. А месячный долу, бераш развод муха еза оха тӀаккха бохуш, хоьттуш хилла. Жители Медины, педофилаш, пайхамар саннарш, уьш. Цхьа хӀума киснар аьлла хьалдаьхна, цхьаъ санна шиъ. 65:4, 33:49. Умма педофилов ю-кх шу. Иза тӀехӀуттуш ерг ю педофил. Стаг а яц иза тӀехӀуттуш ерг. Хьаста чу еана до жёлтый штаны яц, Апти боху, степагал. Цунна гергара йолуш шу шуна. Чу иккхинера кхин, чохь ежо лерина. Хьай, иша долу бер тӀе пайхамар волийтар вара, волийтар ву ша бац. Проститутка ду-кх натурально. Хьенан нана яла, хьенан йиша яла, шмар дуй, и ду-кх. Шмар дац натурально, цунна къамел ду-кх. ХӀинца ца аьлла бохуш, арлуш яц и. Со сайн жиннарган хеза ву-кх со, цхьа накъостан. Со Апти Алаудинов гергара са гӀо, со цунна ши чонах дӀанисвойтар ву бохуш, къамел дина-кх. ХӀара пидорас ю вайн тӀаьхьа яхкийтинарш, хӀокху ша проститутка, хӀара ша молли боху пидорас. Вайн тӀаьхьа яхкийтина, вай доьзалш бац, и царах нах ца хилийта. Ткъа церан петушиный угрозаш кхера а елла Ӏаш йолу шун нохчий ду бохуш хӀуъа яц нах. Ӏарбой туьйранах кхера а елла, жоьжахати гӀур ю со бохуш Ӏаш йолуш шу яц шун нах. Тахана къоман уггар чӀогӀа онда бала тӀе беанчун чу дӀалойчу Ӏаш ю шу. Йоккха жима. Нохчашна петушица дан чӀогӀа кӀентий ю шу. Ну, кхидӀа ма яц шу ни хрена. Вийна боху, аьшпаш хилла. Ну. Аладдинов Апти вийна бохуш цхьа хӀума дара. Интернет чохь дӀасакхуьйсуш дара вийна бохуш. Шаьш вийна хир ву-кх, шайн гӀуллакх чекхдаьлча. Ца ранить вина бохуш, суна хезира, ранить вина бохуш, хезира суна. ХӀокхара шаьш йойур йолуш хӀуманаш ма йо, шаьш, хӀара дин дуьйцуш йойур ю шуна кхара шаьш. Ӏедал лакха высокопоставленныйш бац. Ша беш хир шаьш бойур болуш ма бу, уьш цхьаьнгге кхочуш болуш бац шуна. Уьш белла а, ца белла а ца хуьлуш, тӀепаза бойур бу-кх цара уьш. ХӀунда аьлча цхьана а йовда меттиг церан бац, Европе уьш йохкуьйтур яц. Мичча йоьдучу цхьа а лоьцуш, уьш хьатекхор ма ю уьш нохчаша. И гӀазкхашна хаьа. ТӀаккха иза проституткаш тӀехь, нохчашна тӀехь мел йолу пыткаш ша дерг хьадийца долахь. ГӀазкхашна вообще боккха бийда и геноцид шайга уже. ГӀо хир ма дуй цунах. Цундела цара шаьш йойур йолуш ю шуна, ша йолу пидор, шуна иза гур а ду шуна. И чуьра гӀазкхий арабовла хан тӀекхаьчча, уьш елла карор ю-кх шуна. Караяхь нагахь вообще. Дакъа доцуш тӀепаза цара уьш ца яхь. Царна дог сеций, важа охьавожий, вукхунна авари хиллий, вукхунна мир яьллий бохуш. ТӀаьхьа хьалхе дӀакъежор ю-кх цара уьш. Валаза дийна висинчунна гур долуш хӀума ду-кх шуна хӀинца. ТӀаккха, представь, де, молланаш ара а бовлий, хӀоранна уьйтӀа а хьоьхуш, дин дӀахӀоттош. Уф, вай ма приход хир ю. Уллехь хӀотта Ӏедал доцуш дуй, молланаш бац, нохчий охьатаьӀаш хьажа лара суна. ХӀорш яц нохчий цхьа цӀогнах хьакха а бале, ша йолу анекдот тоху. ХӀара мудакийшах лаьцна ма ду нохчий, хӀокхара беш ма ца вай дайша. Самое диканиг хӀун ду? Жоп дуьйцуш дерг деша дезар ду хӀоранна. Бакъ мила ву, харц мила ву. Молланаш боху проституткаш дуьйцучаьрга ладугӀур ма дац и нохчий. Делахь. Со лично ас динарг ду-кх и. Делахь цара дуьйцуш, и делахь, цара дуьйцуш дуй. И номерш дӀа а яздеш, каждый раз ла а дугӀуш. Кху чу а веана, цкъа цхьаьнца петушица дина вац со цхьана дена. Хьо дӀаяьлла хӀума, хьан нанна хӀун яа динги, ас хьан тӀекхаьчча головка хьан йоккхур бохуш, ас и кхоьху ца байина. Дуьйцуш там бацахь, хӀара муджахӀидаш бойуш берг бац. И шадерг дӀа а яздина, деша вахана-кх со. И шадерг чу чохь кара а дина-кх суна. Это. И шадерг сан чу чохь карийча, иза дин тӀера дӀа а делла-кх ас. Ткъа шу хӀун ю хӀокху чу хьан оьхуш иш? КъотӀалгӀайн хӀумаш. Петушить ца деш йолу шу твариш яц, шу нах яц, я боьрша яц, я те яц, цхьа а таг яц шух. И чу чохь шайна карийча, делахь уьш харц бац цара, хотя бы Ӏад Ӏаш ма яц шу проституткаш. Шу цхьа а таг яц боху ас. Шу чохь карийча хотя бы юьстахъяла ма еза. А, хӀокхаьрга хӀумма бохург дац, уьш бакъ бу аьлла. Хьо иштта Ӏад Ӏаш даьжна ма яц, мудак. Хьо петушить ца деш, хьо нах кхера а бен, охьа а таӀийна, и тӀедаккха яц шу. ХӀа? ХӀокху тӀедоьллина-кх шу дин. ХӀа? Кхеравар ву аша нохчий. Вен ма вуьйр ву, кхерам вуьйр вац. И вен а даьжна таг яц шу цхьа а. Шайна дуьсар дуй хиъча вийр вара шуна, шайна дуьсар доцу прекрасно хаьа шуна, нер оьху Ӏагалш. Шу доцу Ӏовдал дебил яц, и езар шуна кӀелхьос. Валло, и вехьа гуреш, 72 путанлур дона Аллахо даккхина накъош долу сиха и ве аьлла. Но Ӏовдалнаш хӀинца ца бисина, хӀинца наха цхьа жима лар бо шайн доьзал. И молланаш ю боху проституткаш, и кхайкхамаш беш болу. Цаьрга ала, иштта аша хӀунда ца до, аша байиш уьш аьлла. Цхьаммо ма ца олу аша. Шу даимна цхьа жихаде гӀой байа безий боху. Шу ма яц цхьана цхьа вогӀун вуйш я цигахь леш аьлла. Ала. Ала, иштта дӀаала. Вай Нохчийчуьра несколько сотни человек деша вахана-кх. И цӀеллиг цкъа цхьанне эцна тӀе нисвелла вац те? И хӀума хаа хиъ цунах цецваьлла шина вовшашка дӀаала, схьаала. Нохчийчуьра цхьа нохчи цига деша вогӀуьйтуш вац со. Цига вогӀуьйтуш верг цхьаъ нохчи вац со. Цига йоьдуш ерш гӀункиш нийраш йогӀун, суьйлиш нийраш йогӀун, татараш йогӀун. Цига гӀазкхаш нохчи деша вогӀуьйтуш вац шуна. Цига до шаьш шайн ахчанах деша бохун болу нохчи кӀентий буй, и дерьмо юй ма хиъна, цӀа а баьхкина, бист ца хуьлуш, Ӏад Ӏаш бу шуна цӀахь. Пошло это всё нахрен аьлла. Цига деша уьш богӀуьйтуш берш, гӀазкхаш богӀуьйтуш бу. А шайн киснара деша бохнаш, и хуьлу тӀехь ма кхиъна цӀахь соьца бу шуна. Дукха бу шуна уьш. Кадыров Ахмат-Хаджи деша хьан вогӀуьйту Бухара? КГБ-н вогӀуьйту, хьан вогӀуьйтур ву? Кличка хӀун яра кхунна? ФСБ. Адам. Адамчик. Иштта ю-кх уьш аьлла молла. 99% и молланаш шаьш проституткаш ю-кх. Абарг Зелимах, абарг винарг мила ву? Молла боху проститутка ду. Нохчийн къам арадоккхучу хенахь молланашна царна нохчий арабохуш буй хаарий? Хаара. Бери боху проститутка гӀала деанчу хенахь совещани хьакхайкхинарш муьлш ю? Молланаш боху пидораш ю. ХӀеташ дӀайолуш, аша хӀун дела вуьйцур ву? Всю жизнь проституткаш хилла ду шу. Буту, примерно маца шо хир ду хьуна и хӀума хеза, и хӀума довзар? Я, хӀинца уже цхьа диъ шо ду почти. Ну, ши шо, кхо шо, уже полностью айса шадерг доьшуш. И Къуръан массо а Ӏуьргахула чекхвуьйш, до хьадисаш. И сахьихь хьадис сборникаш, Бухари, Муслим. ТӀаккха хьуна цхьа, хьо цхьа спешке рас йоьшуш дӀавоьдуш, хьуна ца гинарг ма гой хьо чохь кхечарна. Юха иштта Ӏали, аса хӀара муха упустить дина те? О, хьайша, до того бидаш бац, уьш бух бац вахь. Цхьа сихо, цхьа пробежаться дечарна ца го хьуна, иштта Дала кхоьллина ма ду вай массо а разный. Цхьанна ца гуш дерг вукхунна го, вукхунна ца гуш дерг вукхунна. Цундела ма дац вайгара дуьйцуьйтуш. Аша ма дийца боху, оха дуьйцур ду, аша ладогӀа боху кхара. Ничего себе. Аша хаза ца дуьйцу боху. Хаза дийца ма дезара, велха а волуш. Ноябрь, декабрь примерно эр ду-кх ас. 12 шо кхочу суна хеза. Сила бохуш дерг. Хьадис. Муьлханиг бара? Сила бохуш цхьа хьадис дац? Юкъара шайн вуйла. Шайн дайшех дозалла деш волчо шайн дениг лоцийла. Иза суна дуьхьал кху чохь хезна ду. Ноябрь, декабрь, 12 шо кхочу. Ну, иштта аьлча, суна и мотт буьйцуш пайхамар муха хир ю? Вообще шныр. Берца юьзуш хӀара ю, деша йоӀца юьзуш хӀара ю. Бариг хӀара ю нах бухкуш. Нехан зударий бераш духкуш. Таг хӀара яц, лулара цхьана зудчо стихотворение яхча. Кто отомстит за меня бохуш. Зударий бай нах оьхуьйтуш. Суна-м ца хаьа хӀара хӀун ю вообще хӀара йийца а. ХӀокхунна цхьа сий тӀе ма кхеда аьлча, со вообще могӀа йогӀу суна. Вай хӀокхунна хӀун сий ду? ХӀокхунна мича кхийдар ву? Вай хӀара таг а ма яц, сий мичахь ду хӀокхунна? И тӀехӀоьттина болу нуьцкъ бац, и дӀабаьллачул тӀаьхьа, финансирование дӀаяьллачул тӀаьхьа, хӀокху дуьне гӀуллакх дӀадаьлла ду-кх. И гӀазкхи и чуьра арабовлар, и можа нира хӀокху дуьне охьаялар цхьаъ ду-кх шуна. ХӀокху Европехь шу проституткаш, шу террористаш, шу вай кхузахь дӀабошуьйтур бу. Уже бошуьйтуш бу, бошур бу. Шу цӀа йогӀале уже дӀа а баьшна, хьалане а баьшна кечйор ю вай. Метта. 30 лет демократический паччахь йийшина Ӏехкан проституткаш. Къоман цхьа пайдехь хӀума дина а йоцуш, муджахидаш хилла гӀара, шарӀ хӀоттош. ДӀайолла, дӀайолла, вообще йист ма хилалаш, блядь. Шу проституткаш ю первый цу цӀера йовдаш, шарӀ дӀахӀоттор ду, первые будем нападать на кафиров баьхна. Шу проституткаш первый дойду ду цу цӀера, цхьа нохчи цӀера а валле. Кхана Иван бахьаллаш хӀуссу дац, хьалим ца до ас, буьйсал дегӀ луьй, гуччо массо а. Делра цу массо а йо, буьйса. Ӏадика йойла, уггар марша Ӏойла.